yakaria lama toi bato kajok to toi hakung orang sabai nayo kama kusu mani babai rom sabai lama kia hor kuthuk nokha pilani pohorbai lam kutuk noi hem tutoi adang maisia ongkha ang kamisi malaya dudu uang toisago sian sukuru hakungu siblung basogoi thani nangnai aipo bose kami malai nai maik mon raja nongnai kurung karang nok malai nai eho tom thok mol fainai anibo sunggo tukroboi raya hoda patami kasatoi kuai tenteresa mayung upul no besentoi ohor kuthukni lamano ang henai wan sokjak emang niko mukthang no tobonai layo bofangbo kasok to toise asayo Taiwan bathaibo kobok to toise asayo yakaria ani lamano thagyasa henai baikha